Mis queridos muchachos, profundicemos en ese distintivo tan especial e importante que adorna vuestro uniforme, las cintas de patrulla, también conocidas comúnmente como nudos de hombro. Como os he enseñado para el gran juego del escultismo, estas cintas se llevan siempre prendidas en el hombro izquierdo de vuestra camisa. Físicamente consisten en unas cintas de tela o cordones de aproximadamente 15 centímetros, 6 pulgadas de largo, aunque en ciertas ramas mayores pueden tener dimensiones específicas como 12 centímetros de largo por 2 de ancho. Lo verdaderamente grandioso e inspirador de estas cintas es que llevan los colores exactos de vuestro animal tótem. A través de ellas afirmáis la individualidad y la independencia de vuestra pequeña hermandad ante el resto de la tropa. Son un símbolo visible que todo verdadero scout debe cuidar con inmenso orgullo y respeto, pues bajo ningún pretexto os está permitido apropiaros de los colores o distintivos de una patrulla a la que no pertenecéis. Para que os hagáis una idea de la riqueza de nuestros colores en la naturaleza, si vuestro emblema es el canario, vuestros nudos serán de color amarillo y blanco. Si sois los petirrojos, llevaréis el marrón y el rojo. Y si sois las golondrinas, ostentaréis orgullosamente el azul oscuro y el blanco. Cuando crezcáis y paséis a las ramas mayores como Rover Scouts, vuestro nudo de hombro brillará con los colores rojo, verde y amarillo. Asimismo, nuestros oficiales y los jueces que dirigen los grandes juegos de acecho se distinguen llevando un nudo de hombro de color blanco puro. Esta hermosa costumbre tiene sus raíces más profundas en la antigua y noble caballería que tanto admiramos. Recordad la solemne vela de armas de los caballeros de antaño. Cuando un escudero estaba listo para ser armado, el rey mismo le ceñía la espada y luego le colgaba una cinta blanca en el hombro izquierdo. Esa cinta, al igual que el forro blanco de su túnica roja, significaba que el joven debía estar siempre listo para cumplir su deber con rapidez y presteza, conservando la pureza interior en sus pensamientos y acciones. Vuestras cintas de patrulla recogen ese mismo espíritu inquebrantable. Al portar estas cintas en vuestro hombro izquierdo, cerca del corazón, le estáis diciendo al mundo que no estáis solos, sino que formáis parte de un equipo unido e invencible. Llevadlas siempre limpias y a la vista, proteged el honor de vuestra patrulla y demostrad con vuestro trabajo diario y vuestras buenas acciones que sois dignos herederos de los caballeros de la antigüedad